Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, 2023-мӗш ҫулта ҫӗршывра 19 миллион чухӑн ҫын шутланать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ҫивӗч ыйтӑва темиҫе ҫул хушшинче татса пама ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Тӗрлӗ программӑсем, социаллӑ тӗревсем ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку енӗпе тӗллевлӗ вӑй хуракан ӗҫ ушкӑнне йӗркелеме хушрӗ. Ведомствӑсен хушшинчи ҫыхӑну тата тачӑрах пулмалла. Унта Пенси фончӗ, Чӑвашстат тата учрежденисене те кӗртмелле терӗ Олег Николаев. Чи сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, чухӑнсене пулӑшасси пирки 2 уйӑхран тишкерӳллӗ материал хатӗрлеме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ палӑртнӑ тӑрӑх, регионта вӑтам ӗҫ укҫи 35 процент пысӑкланнӑ. 2019-мӗш ҫулхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан республикӑра пурӑнакансем вӑтамран 42 пин тенкӗ ытла илеҫҫӗ. Вӑтам ӗҫ укҫин кӑтартӑвне ӳстерессипе Чӑваш Ен Раҫҫейри 30 регион йышӗнче. Ҫӗршывра ҫӑмӑл мар экономика лару-тӑрӑвӗ пулсан та республикӑра яланах мӗн пур социаллӑ яваплӑха пурнӑҫланӑ тесе палӑртрӗҫ канашлура. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре тӗрлӗ программӑсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – социаллӑ контракт. Вӗсен шучӗ 3 ҫулта 12 пине ҫывхарать. Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ сахал тупӑшлисен реестрне ӗҫе кӗртесси пирки каларӗ. Малашне ҫак проектра кам тата хӑҫан мӗнле тӳлев илме пултарнине курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Регина Кубайкина, Игорь Зверев.